دروك هنا دير développement limité، développement limité تاع sinus thêta. Sinus thêta développement limité تاعها هو thêta. عرفوا بلي sinus thêta thêta égaux thêta développement limité تاعها. دروك تولي لنا M 1 L au carré، يعني M 1 L au carré thêta 2.1، M 1 L au carré thêta 2.1 plus M 1 G L sinus thêta 1 تولي لنا thêta 1، thêta 1 plus K L au carré fois thêta 1 moins thêta 2 égale à 0. هذه هي. دروك نخرجو thêta 1 en facteur، M 1 L au carré thêta 2.1 plus thêta 1 نخرجوها thêta 1 fois M 1 G L، M 1 G L، وهنا thêta 1 plus K L au carré moins K L au carré thêta 2، thêta 2 égale 0. هذه هي première équation تاعنا، première équation تاعنا. Deuxième équation تستنتجها غير منها كيما قلنا، في بلاصه ال M 1 دير M 2، في بلاصه thêta 1 دير thêta 2، و thêta 2 دير قلب بيناتهم، غير قلب بيناتهم وصاي باش نختصروا الوقت كيما هكا. هذا نرافقوها مع ال deuxième équation. Deuxième équation M 1 تولينا M 2، M 2 L au carré thêta 2.2 plus thêta 1 تولي thêta 2 fois M 1 تولي M 2 G L plus K L au carré، K L au carré moins K L au carré thêta 1 égale à 0. هادو هما deuxième، هادي l'équation الاولى وهادي l'équation الزوجه، هادو هما les deux équations. Donc دروك حنا شنو نعرفو في الحل؟ الحل تاعنا في ال oscillateur harmonique libre non amorti، نعرفو بلي الحل thêta 1 en fonction de t est égal à 1 cosinus oméga 0 ولا اوميغا 1 t plus phi، خاطش عندنا deux pulsations. Et thêta 2 est égal à A2 cosinus oméga t plus phi، oméga 2 t plus phi. هادو هما les deux، هادي تاع دي وهادي تاع دي، صح. دروك le système admet deux solutions harmoniques. هذا ال système، le système admet deux solutions harmoniques. هذه دروك انا شنو نحتاج؟ عندي thêta 1 وعندي thêta 2. دروك شنو نحتاج؟ نحتاج thêta 2 point، هادو هما اللي نحتاجهم، thêta 2.1 و thêta 2.2، معناتها نشتق دروك thêta point هادي، نشتق هادو زوج خطرات ونستنتج الزوجه دائما. Thêta point en fonction de t، thêta 1 égale quoi؟ هادي كنت نشتقها الاوميغا 1 تخرج، وال cos هو moins sinus، تما تولينا moins A 1، هذيك ال moins تاع ال sinus oméga 1 sinus oméga 1 t plus la phase phi. Thêta 2, pardon, thêta 2.2, 1 1 pardon 1، خاطر غادي نشتقها المره الزوجه اللي نسحقها، est égal sinus تولينا cos t تشتق moins A 1 oméga 1 cosinus oméga 1 t plus phi. هذه هي. كون نديرو thêta 2 deux points direct، خاطش نستنتجوها غير كيف كيف، égal moins A 1 تولينا moins A 2، moins A 2 اوميغا 2، ها كيما هنا oméga au carré، خاطش تعاود تخرج مره اخرى، عاود تخرج fois cosinus. Oméga 2 t plus phi. هذه هي، هادو هما للزوج يترافقوا، صح. دروك غادي نعوضوهم، هادو زوج نعوضوهم في l'équation تاعنا، l'équation الاولى و l'équation الزوجه. دروك M 1 1 au carré، ها في l'équation الاولى هي خرجنا M 1 1 au carré، M 1 1 au carré fois thêta 2.1 fois thêta 2.1. Thêta 2.1 هي شنو؟ هي moins A 1 oméga 1 au carré cosinus oméga 1 t plus phi. هادي معليش نديروهم même pulsation، معليش ما نكتبوش اوميغا 1 اوميغا 2، نخلوهم en même pulsation، ما يهمش، معليش. هنا قلنا thêta 2.1 هي شنو؟ هي moins A 1 اوميغا 1، ها moins A 1 اوميغا 1 au carré. هذه ال cos غادي نخلوها عامل مشترك، cosinus oméga t plus phi. ها هنا ها cosinus oméga t plus phi غادي نخرجوها عامل مشترك، خاطش غادي هي ما بين اوميغا 2 اوميغا 1، خاطش la pulsation نفسها. Moins A 1 هذه fois moins A 1 oméga 1 carré، زيد plus thêta 1، thêta 1 multiplié thêta 1 M1 JL plus KL au carré. و thêta 1 معليش نعوضوها، thêta 1 نعوضوها M1 JL، M1 JL plus KL au carré، KL au carré مضروبة في thêta 1، thêta 1. و thêta 1 هي شنو؟ هي A 1. قلنا cosinus oméga t غادي نخرجوها comme facteur، يعني ما يمشي تما في ال A 1، مضروبة في ال A 1، ها في ال A 1، زيد moins KL au carré thêta 2، moins KL au carré fois thêta 2، thêta 2. و thêta 2 شحال هي؟ ال A 2. قلنا cosinus هذه قلنا ديما نخرجوها عن المشترك، ها نكتبوها A 2. هذه هي ال A 2 égale 0. هذه كاين اللي يقول لي علاه ما كتبتهاش، هذه خرجتها comme facteur، كاع غادي يخرجوا عامل مشترك، خرج عامل مشترك ما بينهم ثلاثة، cosinus oméga t plus phi. وهنا نقسم على cosinus oméga t plus phi، تما zéro على cosinus oméga t plus phi égale zéro، تما تسامبليفيها، تختزلها la deuxième، تختزلها، على بها كتبتها directe. الزوجة غتخرج لنا M 2 L carré thêta 2.2، M 2، M 2 L carré fois quoi؟ L carré fois thêta 2.2. Thêta 2.2 هي moins A 2 oméga 2 au carré، moins A 2 oméga 2 au carré، moins A 2 oméga 2 au carré. صاي قلنا ال cos نخرجوه، plus thêta 2 plus، و thêta 2 شحال؟ هي ال A 2، A 2 fois M 1 JL، هادشي غير كيف كيف، plus KL au carré multiplié fois A 1، كيما هنا تولينا A 2. صاي هي A 2 اللي كاتبينها، moins KL au carré thêta 1، moins KL au carré thêta 1، و thêta 1 هي A 1. والاخرين اختزلناها cosinus oméga t plus phi، خاطش غدير zéro، هادي l'équation zéro على cosinus oméga t plus phi égale zéro. هادو هما les deux équations اللي خرجناهم، هادو هما. دروك باش نقدر نوجد l'amplitude لازم نفرض اوميغا 1 est égal oméga 2. صاي خاطش ما نجمش ندير نحل معادله راهي فيها deux variables، معناتها هنا اوميغا 1 نفرضها بلي égale oméga 2. دروك نفرض بلي اوميغا 1 égale oméga 2، تما دروك شتو لينا؟ M 1 L carré، M 1 L carré، L carré fois. M1 au carré fois moins A1 oméga carré. فرضوها égale oméga. هنا égale oméga، نكتبها اوميغا، هنا اوميغا. ما تولينا fois moins A1 oméga 1 au carré، moins A1 oméga au carré، oméga carré، plus A2 ouais, plus A1، plus A1 fois M1 JL JL. و la masse ثاني نديرهم متساويين، la masse M1 est égal M2. ها ندير avec M1 égal M2 égal M égal M. معناتها ال M1 نقلع على هذا M1. طيب، هنا تولينا M1 MJL MJL plus KL au carré KL au carré زيد moins KL au carré A1. A1 égale à 0. هذه هي moins KL au carré A2، A2 خلطت بيناتهم، A2 égale à 0. هذه هي. والزوجة تولي لي M2 L au carré، M2 L au carré fois moins A2 oméga carré، oméga carré. هنا M2 نقلعها، صاي درناهم متساويين، plus A2. هذه هي la solution. لازم كاع ملي يكون عندنا couplage لازم كاع نديرو كيما MJL plus KL au carré. Moins KL au carré fois A1. Égal 0. هادو هما. دروك غادي نخرج، انا نحوس على l'amplitude. دروك هنا اش عندي؟ هنا عندي ال A1 راهي مضروبه، ضربه هنا ما ضربه هنا. ال A1 المعامل تاعه هو شنو؟ هو ال M L carré fois moins oméga carré. صحيح، المعامل تاعه هو moins M L carré fois oméga carré. هذه هو ال A2. دروك غادي نستفوها باش نحلوها، لازم نستفوها. هاولي les équations نظموهم تاعنا. هذه الجهه نكتب فيها ال A1 وهذه الجهه نكتب فيها ال A2. معناتها دروك ال A1 على A1، ال A1 مضروبه فاش؟ هادشي غادي نخرجوا ال A1 comme facteur. ال A1 مضروبه فاش؟ في ال moins M L carré oméga carré، moins M L carré oméga carré، oméga carré، plus M JL plus KL carré. هذه هي plus M JL plus KL carré. هذه ثاني مضروبة في خاطش علاش مضروبة في ال A1 moins KL carré، هنا KL carré A2، A2 égal 0. هذه égal 0. وهنا ثاني نخرجوا ال A1 comme facteur. ال A1 باش مضروبة هنا؟ ال A1 مضروبة في moins KL carré، moins KL carré. هذه هي ال A2. نزيد نخرج ال A، هذه هي ال A1، نخرج ال A2 plus A2. ال A2 فاش مضروبة؟ ال M JL plus KL carré، M JL plus KL carré، وثاني moins M L carré oméga carré، oméga carré. هذه plus M JL plus KL carré، KL carré. هذه هي M JL KL carré مضروبة في ال A2 égal 0. هذه هي. دروك نحلوها par forme matricielle. باش نجبدو ال A1. هادي ال A1 المعامل تاعها هو هذا، وال A2 هو المعامل تاعها هذا، ثاني ال A1 المعامل تاعها هو هذا، وال A2 ثاني هذا. نروح نحلوه بال matrice كيما كنا نحلوه بال matrice، la méthode de Cauchy, de Cramer, pardon. دروك ال matrice نكتبو كيما هكا، هنا نكتبو المعاملات تاع A1، وهنا نكتبو المعاملات تاع A2. دروك هنا ال A1 المعامل تاعها هو هذا، moins ML carré oméga carré plus MGL plus KL carré. هذه هي. غادي نزيدو نوسعو المصفوفة، نوسعوها المصفوفة، وهنا moins A1 KL carré، هذه نديروها بين قوسين، وهنا moins KL carré، KL carré. دروك هنا المعامل تاع ال A2 هي moins KL carré، KL carré، وهنا المعاملات تاع ال A2 ها moins ML carré، moins ML carré oméga carré، يعني moins ML carré oméga carré plus MGL plus KL carré، KL carré. هذه هي. دروك هذه فاش مضروبة؟ مضروبة في ال A1 في ال A2، هادو هما المجاهيل، égal هنا égal zéro. دروك شنو ندير باش نحلها؟ لازم نحسب delta déterminant، معناتها déterminant égal à zéro، لازم نديرو déterminant égal à zéro باش نقدرو نحلوها. معناتها هذا في هذا ناقص هذا في هذا égal à quoi؟ Égal à zéro. نحسبو déterminant. دروك شتو لينا؟ دروك moins ML carré، ML carré oméga carré، moins ML carré oméga carré plus MGL plus KL carré، هذه هي هذه مضروبة في هذا moins ML carré oméga carré، oméga carré plus MGL plus KL carré، KL carré. هذه في دي moins، غنضرب moins moins في ال moins في ال moins، كما تعطينا moins KL carré carré، KL carré au carré، باش مضروبة غير في نفسها. هذه هي. دروك نشرو، دروك غادي ننشرو، هنا راني ناشرها نبسطها، كي تنشرها تلقاها كيما MGL carré plus MG KL puissance 3 moins M carré G L puissance 3 oméga carré plus K MGL 3 plus KL carré au carré. كي غادي تنشرها تسيبها كيما هكا moins KML 4 moins KML 4 oméga carré moins M carré L puissance 3 G fois oméga carré moins MK L puissance 4 oméga carré plus M carré L puissance 4 oméga puissance 4 moins KL au carré ولا هنا. ولا معليش KL au carré au carré، هذه égale zéro. هذه هي اللي رسمناها في الحساب. صح، دروك نرتبوها، دروك نجمعوا الحدود المتشابهة. دروك هذه راهي وحدها.